Ceacht a hochteg, an tachtú ceachteg, na Cúirteanna Filíochta. Noid y brisio fed na gael sa seachtú hísteg, darthaíonn saol gaelach go mór. Hit na seanscaile na Filíochta as a chéile cheall pátrún. Bhí tradiisiún na Filíochta an láidir áfach. Ní héanaíonna mar sin, go dagach na Filí le chéile go rialta, go mór sa nachtú hísteg, chun cuasaí léin agus cuasaí Filíochta phlé. Cúirteanna Filíochta a thugtaí ar na cruinnithe sin. Gan áras ba mhór idir na Cúirteanna agus na seanscaileanna a bhí cháin roimhe sin. Príomhuile an cheantair a bhí a gceannas ar chruinniúid an chóirt. Díreach fí mar a bhí na gú lé inniuh, bhí cnámh sparanéigin le plé ag gach cruinniú. Dína bochta ba dhé mórán dilí na Cúirteanna, agus is de gná mhuintir na héireann a bhí díos scríomh. Cé gur hit na seannósanna scríbhneoireachta Filíochta ar lár, níor ghearmod na Filí gur bhíad féin éirí an tean léin. Dá thora sin, ba mhinic na Filí ina gceannairí náisiúnta ina gceantar féin. Maireann cuimhne mórán de na Filí i meas gailgeoirí go dtí an lá inniuh.